Oggi c'è sole e ho deciso di andare allo zoo. Venite allo zoo di Thailandia. Dove si va? Ma non vuoi scendere? L'elefante sta là. Eccolo là l'elefante. Vediamo cosa c'è qua, questo. Non c'è niente. Ah, che bello. Ci sono le oche, qualche gabbiano. Guardate quella tartaruga là. Là. Qua ci sono gli elefanti. E adesso le spalle. Guardate com'è bella quella papera. Non si vede bene perché... Guarda quello che sta facendo. Ginevra, lo vuoi uno? Guarda. Tu la vuoi? Sì, Ok. Ah, Metti in bocca una cosa là. Prendi là. Ma quello è un cigno. Qua. Sembra l'ochetta, ma andiamo a vedere. Andri, noi ce ne andiamo. Questa. Ginevra! Non vi dovete allontanare, se no ce ne andiamo subito in macchina. Questo vale prima per te. Dove sto io devi stare tu. Iniziamo. Guarda quello là. Serio, aspetta. E tu dici, io lascio. Non andiamo ora là. Ah, non andare. Io lo lascio io. Questo momento sotto casa longa. Se non ci dirò cosa. Guarda là, mamma. Questi sono i pellicani. Come prendi la paperella? Guarda, piglia la paperella. La puoi prendere, la puoi prendere. No, sta mettendo a fare il paperella. Vai con la pigliala, pigliala. Guarda, se piglia la paperella. No, fai come piglia la paperella. Non fa caso. Piglia, piglia in braccio, non fai. Si è fatto male. Mamma è uscito. Qua, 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 qua. Guarda qua, adesso dove per estrarre un elefante. Bambini, tu sei qua? Ecco l'elefante. Si vede solo la coda. Guarda me, Raffi. Brava, non ti muovi. Stai ferma così. L'elefante. Metto sulle spalle come ci voglio, così. Vai, metti. Guardate quanti sono sopra là, guardatelo. A fine non mettersi la paglia perché mi piaceva quando alzava la proboscide là sopra. L'ho messa sulla ragna, ma pure... Ragazzi, Samu, piano! Samu! Samu! Guarda che deve... Guarda, con l'erba hanno fatto la scritta zoo. Guardate. Hanno fatto la scritta zoo. No, Diana, non la mappa. Guarda, guarda. Guarda a me. Allora, no, c'ho visto bene. Bene, guarda, c'è.